lamsogo haino hai tripri khorango khapangni tripri ta hokte bukhurok chini ti prasarongni bukhao kaisa kok swngmwng abo wngkha Bubagra Pradyot ni Yaksi bokti hai khlai Rajakha eba ksa thangkha u kokno chung jotoni khugono khnao abo tamni bagui kaisa kok wanchugui sana thangkha ke Bubagra Pradyot no siniti prasarok asuk hamjakmani bagui Bubagra Pradyot ni Yaksi tamungkha abono chiniti prasarok saimana musungo aboni bagui norok saimana musungmani bagui no tripri khorangni tirini umangpli Bayabrok जों joto TV channel engthing YouTube rogo engthing social media kabangma platform TTAADC ni chongmari norogui Bubagra jefru kok pirmungo nokhor abro sung nugo Bubagra Pradyot ni Yaksi no sung bendis khajake nugo a jagao no siniti prasarongni Swngmwng Bubagra Pradyot ni Yaksi tamungkha chini ti prasarok belai khlaino saimana musungo kwbangma chini borokni wansungmung abisingo tongo bathroom thangphro rokde wngkha Yaksi ni yasku rafrode Rajakha eba sakbai thangni bagui kitchen no samung tangphro rogode Rajakha apte hai kwbangma wansungmung nokhorka phiaba tripri khorang tini norangna sai khnarawanu Bubagra Pradyot ni Yaksi bopti hai khlai Rajakha Abongkha Salmari 20 March Bojjungnagar Paising Jefru Bubagra Relio Krungna Bagui Jefru Garini Simin Sunroofo Kasa Afru A Sunroofo Romprono Bubagra Pradyot ni Yaksi Rajakmani Siniti prasarok kwbangma sunroof hunmani buchiwi manya angui manano abono bo tripri khorang saiknarawanu sunroof hingkhai gari kisa rang kwbang kukni gari o hingkhai sakatui khlai nokhorui nokbar chajaknai eba satung nangjaknai kaisa blam tongo election ni jorao chung nukhna chini leaders rok optui khlai a blam tui khlai nokhorui lukurokno khulumani eba basawi lukurokno khulumui rally ro kwrwngmani chung nukhna apti hai khlaino Bubagra bo Bojjungnagar Paising 20 March 2020-21 ni jorao a sunroof tui khlai ongkhorui rally khlaina naimani phiaba yak rajaktui wngui thango aboni bagui chung chini Bubagra Pradyot no je kunu thayok phano bo kok nargmani jorao boni Yaksi no bendis khaja khlai chung nukmani Hingkhai khaponi tripri tahukte bukhurok uchikun sa koktun norok saimana musungmani tripri khorangni bisingti norok saimanai bahai wngkha chini comment box o comment khlaidi norok nai tongo tripri khorang apti hai khlaino tripri khorango dal bidal hamung sinia kokrong norogui tripri khorang jesek manchak jora choyawi kok borok bai phunungnani bagui chaitok mang tongo aboni bagui hayungni dal bidal hamung sinia rokno sirina bagui saimania rokno saimana bagui norok rwngui tongdi bai baksa norok nai tongo tripri khorang